АллахӀ Дала гӀазот къобал дойла Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжи хьавалар шен ден агӀор, ненан агӀора дин долуш хӀусамера хьаваьлла а волуш, Ӏелам саг волуш, шен Ӏилманца Ӏамал еш волу Ӏелам саг волуш, Ӏилма хилар кхачам бац, цунна Ӏилманца къонахалла ца хилча, а къонахалла шеца яла а йолуш. Тахана дуьненахь массо метте Ахьмад-Хьаьжин цӀе яьккхича, нохчийн сий хьаладаьлла, нохчийн ву ала йиш йолуш, корта айбина лела йиш йолуш, нохчийн къам паргӀатана дӀахӀоттийна Ахьмад-Хьаьжа ву. Цхьана заман чохь нохчо ву ала ваха а ца ваьхьаш, вай кхераш, вай иццаш лелачу заман чохь, цхьа а саг хьалхавала саг воцучу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, оцу хьалха а ваьлла, шен къам бахьана долуш, уггар хьалха шен къам бахьана долуш, Делан дуьхьа шен са дӀа а делла, Дала гӀазот къобал цуьнан, Далла дуьхьал вахана Ахьмад-Хьаьжа. Тахана вай мехкахь йолуш йолу хьуьжарш, вай мехкахь хьаладеш лаьтташ долу маьждигаш, кхиош болу хьафизаш, беркат мичара хьадаьлла ду а беркат, беркат Ахьмад-Хьаьжигара хьадаьлла ду-кх дерриг а долу беркат. Тахана ламаза чу ваха маьждиг, дӀахо хьуьжарий, Ӏилма Ӏамо меттиг, Ӏелам нах хьабахкош, массо а агӀор нохчийн къоман паргӀато яьккхина Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, иза дӀаваьллачул тӀаьхьа цо шен доьзалхо дика кхиор бахьана долуш цуьнан кӀанто тахана шен ден некъ яхь йолуш, денал долуш, шен ден некъ дӀахьош Ахьмад-Хьаьжин кӀант ву-кх Рамзан. Дела реза Рамзанна хийла, Дала гӀазот къобал Ахьмад-Хьаьжин а дойла-кх.